Tawa. Kimsa. Iskay. Huk. Chusak. Inca Quechua Technical del Perú presenta. Plaza de Armas kashan Qusqu llaqtapi. Catedralpa ñawpaqinpi kashani. Catedralpa ñawpaqinpi. Compañía Jesús. Compañía Jesuspa ñawpaqinpi. Chaypi Plaza de Armaspi kashani. Monumento qaqchapas unupas surqhamushanmi. Chay monumento qaqcha. Kayta sutiyaranku quechuapi waqaypata nispa. Plaza de Armasta. Chaypi kashan ima watapi letrerokuna ruwasqankupas kashanmi kay Plaza de Armaspi. Después chaypi sach'akuna kashan na qantuq, después kashan na pachalluqi, después sima, hinan kashan chaypi Plaza de Armaspi. Chaykunata rikuni ari Qusqu llaqtapi.